Minu nimi on Allar Veelma ja täna me räägime suuruse kasvamisest ja kahanemisest protsentides ning protsendipunktist. Oletame, et ühe inimese kehakaal oli alguses 60 kilogrammi, siis see suureneb. Mingi aja pärast on kehakaal 120 kilogrammi. Ta otsustab nüüd otsustavalt alla võtta. Ja mingi aja möödudes on kehakaal jällegi 60 kilogrammi. Ja meid huvitab nüüd see, et mitme protsendi võrra siis inimese kehakaal kõigepealt suurenes ja mitme protsendi võrra vähenes. Kõigepealt arvutame välja vahe kilogrammides. Plus 60 tähendab seda, et kaal läks 60 kilogrammi võrra suuremaks. Ja miinus 60 tähendab seda, et kaal alanes, kaal vähenes. Me võime loomulikult siin arvutusi ka peas teha. Kui 60 kilogrammile lisandub 60 kilogrammi, ehk täpselt nii palju kui oli, siis on loogiline, et kaal suureneb 100%. Paneme nüüd kirja siis seose või valemi, mille abil me edaspidi siis arvutame suuruse muutumist, see tähendab siis kasvamist või kahanemist protsentides. Ja kuna see suuruse muutumine võib olla siis kas positiivne või negatiivne, siis me võtame sellest arvust absoluutväärtuse. Et igal juhul on siis see muutus meil mitte negatiivne, see tähendab seda, et null või positiivne. Selle vahe jagame algväärtusega, tähendab siis selle väärtusega, mis meil alguses oli. Ja selle jagatise me korrutame 100%-ga. Nii et tulemuseks saame siis protsentarvu, kui me nii võime öelda. Ja muutust me väljendame siis protsentides. Ja leiame nüüd siis need muutused. Kõigepealt näete, 60 kilogrammi on muutus. 60 kilogrammi oli algväärtus. Korrutame 100%-ga ja tulemuseks saamegi 100%. Täpselt saame siis selle tulemuse, millest me alguses rääkisime. Kehakaalu vähenemine. Vahe on 60, aga nüüd on algväärtus 120. Ja korrutame 100%-ga. Tulemuseks saame 50%. Tõepoolest, vaadake, kehakaal oli 120 kilogrammi. Ja kui see alaneb nüüd 60 kilogrammi võrra, siis ta läheb ju 50% võrra. See inimene läheb siis kergemaks. Võtame ühe näite nüüd natukene ebamugavamalt arvudega. Inimese pikkus oli 175 sentimeetrit ja ta veel kasvab. Ta kasvas 4 sentimeetri võrra. Ja tahame teada, et mitme protsendi võrra siis selle inimese pikkus suureneb. Pikkuse muutus on plus 4 sentimeetrit. Inimene läks pikemaks. Vanas eas on vastupidi. Inimesed kipuvad lühemaks jääma. Algväärtus on 175. Ja korrutame siis selle jagatise 100%-ga. Nüüd me ei saa täpset vastust. Ja loomulikult me siin ümardame mõistliku täpsuseni. Näiteks siis kümnendiku täpsusega. Ja tulemuseks on 2,3%. 2,3% suureneb inimese pikkus. Ja kolmas näide on nüüd hästi oluline, vaadake. Siin on nüüd tegemist siis palgatõusuga. Üks inimene saab palka 3000 eurot ja tema palk suureneb 100 euro võrra. Siis on tema palk 3100 eurot. Muutus on 100 eurot. Ja teine inimene, näiteks mingi kultuuritöötaja mõnes klubis või siis kooliõpetaja, saab 650 eurot palka ja tema
palka lubatakse tõsta 100 euro võrra. Vaatame, kui suured on siis muutused protsentides. Mõlemal juhul lisandub palgale 100 eurot täpselt, nii et vahe on siis 100 ja võtame siis selle kõrge riigiametniku, näiteks siis Riigikogu liikme. Näete, temale pandi palgale 100 eurot juurde, alguses oli palk 3000, korrutame 100%-ga. Ja paneme jälle ligikaudse võrdluse märgi. Palgatõus on tühine 3,3%. Pole isegi kõne väärt. Ja võtame nüüd siis kultuuritöötaja. Tema palk tõusis 100 eurot. Alguses oli palk 650 eurot ja vaatame, kui suur on siis palgatõus. Ja te panete tähele, näete, palgatõus on imetlusväärselt suur, koguni 15,4%, nii et ühe ja sama absoluutarvu puhul, 100 eurose palgakasvu puhul, siis suhteline palgakasv on hoopis erinev, näete, ühel inimesel 3,3% ja teisel 15,4%. Ja vaatame veel kord üle. Kui me leiame muutust protsentides, siis me leiame vahe ja selle vahe me alati võtame siis plussmärgiga, jagame selle vahe algväärtusega ja korrutame 100%-ga. Ja siis me saame teada, kas suurus kasvas või kahanes, loomulikult see vahe meil teada, vahe jagame algväärtusega ja korrutame 100%-ga, näete. Suurus loomulikult protsentides kasvab, kui lõppväärtus on suurem ja väheneb, kui lõppväärtus on väiksem, nii et seda me näeme loomulikult ju algandmetest. Kõigepealt loeme läbi ülesande teksti. Jutt on Jukust, kes veebruaris kaalus 66 kilo, märtsis 68 kilo ja aprillis 74 kilo. Ja tema sõbranna Manni kaalus veebruaris 144 kilo, märtsis 150 kilo ja aprillis 162 kilo. Paneme need andmed kõigepealt kirja. Nii et Juku kaalu muutus, näete, on 66-lt 68-le ja siis 74-le. Me mõõtühikud siin juurde ei kirjutanud. Ja sõbranna Manni, temaga lugu nii, et tema kaalus 144 kilo, 150 ja 162 kilo, nii et võttis ka jõudselt juurde. Ja me peame nüüd välja arvutama siis kaalumuutused. Järjestikused kaalumuutused. Leiame vahed. Ja arvutame siis välja, kui suure osa siis. Nii et meil on nüüd manni vahed ka veel arvutada. Ja me arvutame siis nüüd need välja, mitu protsenti moodustab siis 2,66. Näete, 2 jagatud 66-ga, korrutame 100%-ga. Ja tulemuseks on 3,0% ligikaudu. See on siis kaalutõus veebruarist märtsini ja nüüd märtsist aprillini.
kaalumuutus oli 6 kilogrammi, esialgne kaal 68 kilogrammi ja kaalumuutus on 8,8%. Nii et näete, võttis väga uhkelt juurde jälle, jah. Manni puhul on nüüd näha, et need absoluutarvud, kaalumuutused on loomulikult siis suuremad. Aga kas ka nüüd muutus protsentides tuleb suurem võrreldes Jukuga, seda me veel ei tea. Nii et me hakkame seda arvutama. 6 jagame 144 ja korrutame 100%. Ja tulemuseks saame 4,2%. Ja märtsist aprillini kaalumuutus on siis 12 kilogrammi. Algväärtuseks võtame 150. Ja tulemuseks saame siis siin isegi täpselt 8, mitte ei ole ligikaudu, nii et siis tulemuseks on 8%. Ja nüüd vaadake, võrdleme neid saadud tulemusi. Kui vaatame perioodi veebruarist märtsini, siis absoluutne kaalumuutus on loomulikult mannil suurem 6 kilogrammi ja ka protsentides on kaalumuutus suurem. Aga periood märtsist aprillini Juku võttis juurde 6 kilogrammi ja Manni 2 korda rohkem, 12 kilogrammi. Aga protsentides on Juku kaalu juurde kas suurem. Näete, Jukul on 8,8% ja Mannil ainult 8%. Nii et absoluutarvude võrdlemine alati meil ei anna õige tulemus, me peame ikka arvutama siis suhtelise muutuse. Ja kirjutame ka loomulikult ülesande lõppu korralikult vastuse, nii nagu kõikide varasemate ülesannete korral ja ka kõikide järgnevate ülesannete korral. Keegi müüb autot turul ja auto alghind on 12 000 eurot. Nüüd kuna keegi seda autot osta ei soovi, siis müüja alandab hinda 5% võrra, aga ikka keegi ei taha osta ja ta alandab seda uut hinda veel 5%. Ja küsimus on siis selles, et kui palju see auto nüüd maksab, ehk siis missuguse hinnaga see auto siis lõpuks ära müüdi. Paneme kirja. 12 000 eurot on alghind. Ja kui hinda alandatakse 5%, siis loomulikult sellest hinnast jääb alles 95%. Esialgsest hinnast jääb alles 95%. Nüüd me vaatame siis, mis toimub peale teist hinna alandamist. Ühesõnaga, et me näete seda uut hinda, mis vahepeal tekkis, peale mille kehtestamist auto ikkagi kaubaks ei läinud. Nii et seda uut hinda me alandame veel 5%. Ja nii me saame siis lõpphinna. Noh, loomulikult tekib nüüd küsimus, et kas neid protsenti mitte ei tohiks kokku liita, et 5% plus 5% ja 10% ja oleks asi ammu lahendatud, aga kuna terve ehk tervik muutub siin ülesande käigus,
algul on 12 000, aga uus hind on juba väiksem, siis me leiame ju 5% erinevatest arvudest. Järelikult me ei tohi protsente mitte mingil juhul kokku liita. Me leiame siis selle uue hinna. 12 000 korrutame 0,95-ga, sest 95% jääb hinnast alles, kui 5% alandame. Ja saame tulemuseks 11 400 eurot. See on nüüd uus hind. Ja seda uut hinda me alandame jällegi 5% võrra. Korrutame jällegi siis 0,95-ga. Ja tulemuseks saame 10 830 eurot. Nii et selle auto müügi hind on 10 830 eurot. Ja see ongi meie ülesande vastus. Ja me võime nüüd ka üle kontrollida, et mis oleks selle hinnaga siis juhtunud, kui me oleks 5% ja 5% kokku liitnud, aga me kohe näeme, et sel juhul me saame tulemuseks vale vastuse. Nii et protsentidega arvutamisel peab olema ikka tähelepanelik ja me peame vaatama seda, kas terve siin muutub vahepeal või jääb samaks. Kui me oleks kohe hinda 10% alandanud, oleks saanud auto müügi hinnaks 10 800 eurot. Ja me oleks 30 eurot kaotanud. Küsimus polegi mitte siin selles, et kas see hinnavahe tuleb suur või väike, vaid küsimus on põhimõttes. Me peame kõik ülesanded lahendama õigesti ja ka oma arvutused tegema ikkagi põhjendatult. Ja nüüd me võime siis panna ka kirja vastuse. Auto müügi hind on 10 830 eurot.